Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الذي تجلى لحبيبه المصطفى فأراه عجائب الملكوت، وأشهده جمال ذاته في مقام الأنس والصفا، وأطلعه على عوالم الجبروت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, dan Bapak Anggota DPRD Lombok Timur, sanak dan para masyayikh, para asatiz, para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Wilayah, bapak-bapak, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya hadirin hadirat Majelis Peringatan Isra dan Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niniq mamiq, laki bini, sanak bije yang tiang muliakan rahimakumullah. Pertama-tama, kance saq paling utama, tiang dawegang tipaq ragu-ragu pelungguh sami adeq saq ngiring bareng-bareng ngaturang puji serte syukur tulak ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih icanan tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, keafiatan, sehat jasmani, sehat rohani. Masih icanan nikmat kesempatan, kance nikmat kesadaran. Sadar tiang pelungguh sami niki untuk mengagungkan syiar-syiar agama niki. Ya, buat tiang pelungguh sami niki ulih rauh di tampakah saq suci mulia niki dalam rangka kita memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawinan nike atas segala limpahan rahmat karunia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Tengiring leq kesempatan niki reme-reme aturang puji serte syukur. Mane-mane dengan cara tiang pelungguh sami ngiring reme-reme baosang kalimatul hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tercurahkan ke hadirat junjungan alam Nabi besar kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq semangkinan niki sejatinya tiang pelungguh sami kumpul leq taoq saq mulia niki adalah untuk mengenang beliau. Adeq saq ngiring inget tipaq beliau. Adeq saq berongkoq entan tecinte tipaq beliau, berongkoq entan agungang beliau Nabi tiang pelungguh sami Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih acara saq ngiring tiang pelungguh sami reme-reme peringati leq malem niki adalah merupakan peristiwa besar, peristiwa istimewa saq terjadi leq dalem diri beliau Nabi tiang pelungguh sami Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq lain peristiwa niki adalah peristiwa Isra dan Mi'raj. Tengiring aturang salawat serta salam tipaq beliau dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hadirin hadirat rahimakumullah. Peristiwa Isra dan Mi'raj saq ngiring tiang pelungguh sami reme-reme peringati leq malem niki adalah merupakan dua peristiwa saq berbeda saq sekaligus terjadi leq sopoq waktu leq dalem diri Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame adalah peristiwa Isra, saq kedue adalah peristiwa Mi'raj. Kembeq tiang ngajak pelungguh sami niki ngiring bareng-bareng inget tandene due peristiwa niki. Sengaq baos para ulama maraq Imam Al-Kurdi An-Naqsyabandi di dalam kitab beliau Dau'us Siraj fi Qissatil Isra'i wal Mi'raj. Ie bede saq aran peristiwa Isra kance Mi'raj senu tipaq dengan saq napi aran, yaq yakini atau ndeq yakini. Lamun peristiwa Isra niki, ie penas nyate jelas entan tesebut siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an. Lamun peristiwa Mi'raj niki, ie tesebut secare isyarat. Kembeq tiang singgung permasalahan niki? Sengaq lamun dengan ingkar ndeq sadu oleq peristiwa Isra niki, berarti ie ingkar oleq manik Neneq saq pedas dait tebaraq tebaosang siq Deside Allah leq dalem Al-Qur'an. Laguq lamun peristiwa Mi'raj niki sengaq ndeq secare langsung pedas, isyarat kadu Neneq, lamun dengan ingkar leq peristiwa niki fasik, base Imam Qurtubi, ndeq tepesugul leq agame Islam. Tiang singgung permasalahan niki sengaq tiang merase bengaq mangkin niki. Insya Allah tiang pelungguh sami niki jaq ndeq naraq ndeq yakin oleq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki saq tebaosang siq Neneq. Laguq akhir-akhir niki tiang bengaq kembeq sengaq sebagian ulama nu beleq gati ulama-ulama. Mulai napi aran, terpengaruh isiq napi aran, doktrin-doktrin dunie teparan, jadi terpengaruh isiq dengan-dengan luah Islam niki. Saq anggep peristiwa Isra Mi'raj niki adalah peristiwa saq mustahil, ndeq teterima siq akal pikiran manusie. Maka dengan saq ingkar leq peristiwa senu tetep beragame Islam endah, ndeq. Dengan saq ingkar oleq peristiwa Isra niki sengaq pedas nyate dait temanikang siq Deside Allah leq dalem Al-Qur'an, berarti ie ingkar oleq manik Neneq ndeq sadu ojok kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki tetep keteguhan keimanan, keyakinan niki ojok napi saq tebaosang siq Deside Allah, kance napi saq tebaosang siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lueq dengan jual agame di akhir-akhir zaman niki isiq perkare dunie. Peristiwa Isra niki pedas dait temanikang siq Neneq leq ayat saq baruq tebaceang niki. Qari kita. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Maha suci Zat saq jalanang panjang oleq sopoq malem, oleq Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa saq telah teberkahi daerah-daerah saq araq leq sekeliling. Linuriyahu min ayatina, adeq saq penintu, maksudne, min ayatina, oleq tande-tande kebesaran. Innahu huwas samiul basir, setujatin Deside Allah niki Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Leq dalem ayat niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kembeq peristiwa saq luar biase niki dengan kalimat subhana. Subhana niki artin baruq maha suci. Secare ndeq langsung Deside Allah niki baraq umat niki, manusie niki inget bahwe pegawean saq yaq tebaraq peristiwa kejadian seni adalah pegawean dengan saq bersifat maha suci dari sifat lemah. Asra bi abdihi, saq jalanang panjang. Gumane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kaduang kalimat abdihi leq dalem ayat niki untuk menunjukkan bahwa peristiwa Isra Mi'raj niki terjadi dengan ruh sekaligus dengan jasadnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq araq dengan anggep peristiwa Isra seni ruh doang lumbar Rasulullah ojok Masjidil Aqsa, mule lumbar langsung taek ojok langit, bedait kance Neneq, ruh doang. Laguq basen para ulama dengan kata abdihi niki doang saq berarti panjak neneq saq ndeq mungkin roh doang. Pasti gabungan antara ruh dan jasad. Mulai dalam kalimat abdihi niki adalah sanjungan yang luar biasa kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie tepuji, ie tesanjung isiq neneq, laguq ndeq tesanjung isiq gelar, entan jari nabi, entan jari rasul, entan jari kekasih Allah. Laguq tepuji isiq neneq, entan beliau niki adalah hamba Allah yang sejati. Panjak neneq saq tulen, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, itu baik yang perlu saya miliki pelajaran yang bahwa gelar, panggilan, posisi saq paling tinggi di arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah gelar ubudiyah mutlaqah lillahi ta'ala. Penghambaan sejati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari panjak neneq saq tulen. Mudah-mudahan sendiri yang proposal niki berusaha sampai akhir hayat. Tugul oleh dunia niki lemaq tetu tegamaq jari panjak neneq saq tulen. Amin ya rabbal alamin. Menapi tujuan peristiwa niki, linuriyahu min ayatina, adeq saq perituq, ya, maksudnya. Panjak tesenuk Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tanda-tanda kebesaran. Tanda-tanda saq paling beleq tejanan serioq siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj niki. Namun malam tanggal 27 bulan Rajab. Setahun sendeqman beliau niki lumbar hijrah ojok kota Madinah, ie tao terjadi peristiwa Isra dan Mi'raj. Kita ngiring ajak pelungguh sami niki untuk kita sama-sama mengingat kisah peristiwa niki, adeq saq ngiring bau gamaq tao baik hikmah, baik pelajaran oleh kejadian-kejadian saq terjadi di dalam diri Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame adalah waktu saq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kirimang Rasulullah niki malaikat Jibril, Israfil, kance malaikat Mikail, telu malaikat niki ie lumbar baruq jemput Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tejauqang kendaraan saq teparan aran Buraq. Demen sampe telu malaikat niki dait nike Rasulullah mesare leq deket Ka'bah, tejauq joko leq deket sumur Zamzam. Mulai tepersiepang Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketemu siq malaikat Jibril, "Sudah waktunya, wahai Muhammad, engkau berjumpa dengan kekasih." Jamak-jamak tulisannya hadis bahasa Imam Qurtubi. "Ila aina ya Jibril? Mbe yaq laiq jauq, wahai Jibril?" Jawab Rasulullah siq malaikat Jibril, "Irfa'il aina minal bait." Ndeq ke ketuan bait tipaq, saya ngasih tipaq semua. Ndeq tao takaq. Ndeq tao takaq seni bahasa malaikat. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tepersiepang siq malaikat Jibril alaihi salam kance due malaikat niki, mangkin niki yaq lumbar bedait kance Neneq. Mbe entan tepersiepang Rasulullah niki? Tepersiq juluq. Apa tepersiq Rasulullah? Ndeq nawang Rasulullah niki yaq tepanggil juluq. Yaq tesabun misal, care mangkin, yaq pesengih, ndeq. Apa tepersiepang? Ate beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepetaq dade saq mulie niki, oh, leq tungkang leher beliau sampe leq bawaq pusat beliau, satrati nahrihi ila asfali batnih. Mutus sebulan ate saq mulie niki siq malaikat Jibril. Demen wah sebulan ate siq malaikat Jibril, muq araq bagian gumpalan darah berwarna hitam, ie teteteh siq malaikat Jibril oleq ate Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muq tekene siq malaikat Jibril kelawan raos, "Ya Muhammad, hadza maudi'us syaitani minka wa min ibni Adam." Yang jadi siq melemu dengan yang ketoperasi kelawan raos. Ya, pun beliau niki, Rasulullah niki, ndeq araq sing takut. Ya, paling pemberani. Napi lebihan manik sih? Berada tepetaq masih sadar, pedas dan pun. Muq teteteh bagian niki leq dalem diri Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leq dalem ate beliau, muq tekene, "Ya Muhammad, ni bagian setan leq dalem diri." bahkan di dalam setiap umat manusia, teteteh siq malaikat Jibril alaihi. Demi wah maraq nike, mun tebisoq siq sumur air Zam-Zam telu kali. Baruq bersih ate beliau niki, demi wah bersih. Mun tejauqang siq malaikat Jibril baskom. Isin baskom niki iman, hikmah, kance ilmu pengetahuan, ie pun tekoloq leq dalem dade, dalem ate Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baruq siep Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumbar bedait kance Nabi. Oleh peristiwa niki napi saq ngiring jam pelungguh sami niki bait perajahan? Sebait perajahan tentang permasalahan niki, bahwa leq sopoq ketika, sopoq waktu lemaq, ndeq araq dengan kecuali pasti ie menghadep ojok Neneq. Kan? Ndeq araq sopoq makhluk pun manusie niki kecuali pasti ie bertanggung jawab ojok Neneq lawan ngeraos isiq Neneq. Munggaq-nggaq dengan saq langsung selamet leman leq akhirat, bedait langsung kance Neneq dengan saq bersih ate. Ndeq naraq sombong, ndeq naraq takabur, ndeq naraq entan meriq dengan, ndeq naraq entan kalon ate. Penyakit-penyakit berbahaya tu. Ndeq naraq entan meriq dengan endah. Lamun masih araq sifat-sifat niki, maraq entan serminang isiq Rasulullah leq dalem peristiwa Mi'raj niki telu golongan dengan. Saq pertame jaq ie bersih, jaq langsung selamet jauq leq dalem surge. Kelompok saq lain jaq ie belah, kecelup juge. Malik kelompok saq lain niki jaq pirang nganggo jaq ngoneq tekerah. Jadi saq langsung selamet di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, "Man atallaha biqalbin salim," dengan saq jauq ate saq bersih. Sengaq enggaq-enggaq teserminang siq dalem diri manusie niki, ate manusie saq. Itulah sebabnya yang dipersiapkan oleh malaikat Jibril dalam diri Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hati beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie pun siap bedait kance Neneq. Mudah-mudahan dengan bakti yang penunggusan ini kita tetap perhatian ate masing-masing. Perhatian ate masing-masing, sengaq selapuq ruen pegawean leq dunie niki, ie berbekas ojok ate, tulak ojok ate. Iman senguk maraq basen Sayyidina Ali, ibarat maraq cahaye kodeq bewarne putih. Lamun dengan niki tetep gaweq ketaatan, taat ojok Neneq, gaweq kebaikan, cahaye keimanan saq putih kodeq baruq niki sayan sebor nyale, Bas. Laguq lamun dengan niki selalu melakukan dosa dan maksiat, cahaye keimanan saq putih baruq niki sayan redup, bahkan iniq emperak sama sekali, ie saq meninggal dunia dalam keadaan su'ul khatimah. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan selamet. Amin. Ie pun selapuq pegawean niki karena jari tulak ojok ate masing-masing syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq terkumpul dalam dua hal, gaweq atau dendeq gaweq. Tulak makne niki ojok dalem ate, sengaq ie teserminang isiq Neneq. Namun, dalam perjalanan Isra Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam demen wasiat, yaq kesinggung telu hal bareng mangkin. Mudah-mudahan bait pelajahan, bait hikmah. Saq pertame, beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq tiang singgung permasalahan waktu saq serminang dengan-dengan saq leq julu muri tao embongkang, muq merayap maraq satu hewan, merumput jari kakenan niki batu-batu oleq api nerake Jahanam, kance oleq buaq saq teparan aran zakum. Zakum niki buaq kayuq saq tiwoq oleq dalem nerake. Julu muri tao bongkar. Muq ampure ngampang merayap maraq satu niki entan langsung. Muq jari kakenan niki batu-batu yang dipanasi jaq dalem nerake Jahanam. Naudzubillah min dzalik. Rasulullah beketuan jok malaikat Jibril, "Man haula ya Jibril?" Sai dengan-dengan niki, wahai malaikat Jibril, base Rasulullah. Rasulullah bejawab, malaikat Jibril menjawab, "Haula'il ladzina la yu'adduna sadaqati amwalihim." Ie laeq adalah dengan-dengan saq irup leq dunie ndeq uwah girang sebulan cekak. Bedoe harte bende laguq ndeq girang, inget, kewajiban saq wajib leq dalem harte niki tampat siq harte saq paran aran jekate. Demen begabah, panen, mauq seton berarti wah sampe nisab, wajib sebulan jekat sekuintal. Kamu no? Mauq 2 ton berarti 2 kuintal. Demen 10 ton jaq berarti seton, berat. Duit, kuasa empat. Tunas. Mu kadang-kadang endah separo dengan paran kire pale gabah niki doang, wajib jekat, demen dalem jagung jaq. Ikat kandang laun mangkin bih mones, gunung senu siq dengan dalem jagung. Panen berton-ton. Kemudian apa ya inget-inget sebulan ya. Dan saq paling ngiring jam pelungguh sami niki lueq dengan lupaq adalah saq berkaitan tentang zakat urudut tijarah, barang-barang dagangan. Lueq dengan lupaq niki leq permasalahan niki. Mbe saq aran zakat urudut tijarah niki dengan mangkin bukaq toko. Yang berdagang, yang berniaga, berjual beli, mulai beli barang. Harus nginget piran untuk mulai isi toko niki siq barang. Misal bulan Sya'ban tanggal 1, mu dateng tameng lemaq hala alaihil haul. Bulan Sya'ban saq dateng niki harus ngitung pire hasil. Lamun sampe nisab, pire nisab, pade maraq nisab emas. Emas niki 77,65 gram emas. Lamun tesimpan emas dengan nilai niki, mun ndeq tekadu siq dengan nilai jari perhiasan, berarti wajib sebulan jekat endah. Pade jekat niki endah dengan saq bedagang niki, jual beli niki, berniaga niki, demen sampe 1 tahun, sampe nilai niki dengan takaran nilai 77,65 gram emas, wajib sebulan jekat. Pire jekat? Rubu'ul usyri. Seperempat dari sepersepuluh. Sama dengan 2,5%. Lamun sampe nisab niki dengan nilai 77,65 gram emas, andin segram emas mangkin pire jaq, Haji? Sejute misal. Lemaq hasil demi setahun niki bau sampe 77.650.000, berarti wajib sebulan jekat sesemu. Pire jekat? 2,5%. Pire dengan lupaq? Ya, itu nambah ya, gamaq-gamaq ya, inget-inget ya, sesemu. Miliaran, buat modal, buka usaha. Laguq dengan saq gawe ya, iya wah ya anak lain dalam maraq dengan saq kejadian dulu muli bongkar jadi kakak Nabi itu di rumah Tuhan neraka jahanam, wal iyadzu billah. Mungkin jadi pun yang hanya sekadar mengingatkan. Mungkin araq di antare tiang pelungguh sami saq nasibang siq Allah Taala lemaq buka usahe beleq, kake lupaq kewajiban niki, maq. Ie siq tepersiq harte bende niki daripade lemaq ie siq tesie kedaran. Di situ bukan hak kita murni di dalam harte niki lamun sampe nisab. Di situ ada hak fakir miskin. Hak ibnu sabil, sabilillah, gharimin, dan seterusnya. Andin nyaq tarik dengan-dengan niki sebulan jekat harte. Bani tang pastiang ndeq araq di antare umat niki saq ndeq nyaq dait napi saq yaq dahar. Sinaq biayaq bije jari sekolah. Sinaq biayaq dengan toaq tame rumah sakit. Laguq lueq dengan lupaq. Sopoq due saq inget sebulan jekat harte niki begitu. Mudah-mudahan kegamaq tiang pelungguh sami niki demen araq usahe sampe nisab niki tetep inget sebulan jekat niki, kake sampe maraq entan serminan isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serminan dengan-dengan saq macem bau bongkang julu muri semua. Saq kedue yang tiang singgung adalah waktu Rasulullah niki sallallahu alaihi wasallam serminan dengan-dengan saq tejariang kuku isiq neneq jari besi. Tajem maraq ladik, mu ie siq pade cakar, mu mesaq dade mesaq, mu awak niki siq engkar, ie siq engkar makhluk. Rasulullah beketuan jok malaikat Jibril, "Sai dengan niki, wahai malaikat Jibril?" Malaikat Jibril menjawab, "Haula'il ladzina yaqa'una fi a'radin nas." Ie adalah dengan-dengan saq girang ngerendahang kehormatan orang lain. Dengan-dengan saq rendahang semeton, dengan-dengan saq iur lantur semeton, dengan-dengan saq gibah. Dengan bae inget-inget kebaikan semeton, ya saling doang sini ya. Mulai keraosan. Ibaratkan insya Allah Ta'ala di dalam peristiwa niki maraq dengan saq jarian, apa pemesaq jari kakenan. Cakar mun mesaq, cakar dade mesaq. Ya, bu pengiring, karena jadi lebih baik mari. Adeq salueqan tan tejaga irisan niki. Sengaq waktu peristiwa Isra Mi'raj niki bahkan demen serminan nerake siq Rasulullah uleq dalem surge. Lueqan penghuni nerake niki disebabkan oleh ucapan lisan niki ndeq tao tejaga. Due doang jagaq leq dalem diri, leq base Rasulullah, yaq jamin tame surge. Mbe senu? Ma baina lahyaik wa ma baina fakhidzaik. Antara dua rahangmu ini, lisan, kene Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma baina fakhidzaik, dan antara dua pahamu ini, kemaluan, kene Rasul. Mun tao jagaq due hal senu leq dalem diri, ndeq tejamin tame surge. Mudah-mudahan niki tao jagaq, laguq insyaallah lamun kehormatan niki jaq lueq dengan tao jagaq, laguq lisan niki kadang-kadang sukah jari tao tejagaq. Ya, bahkan demi serminan dengan-dengan niki baruq selesai serminan dengan-dengan jariang kungkuq tajem cakar di kaken awak kemesaq, langsung serminan siq Rasulullah banteng sugul uleq loang kulit maraq loang jauq. Demi wah sugul banteng niki milih tame malik jok loang niki, mustahil ndeq tame. Rasulullah beketuan jok malaikat Jibril, "Mathalu ma hadza ya Jibril?" Perumpamaan napi niki Jibril? Malaikat Jibril menjawab, "Hadza mathalu rajulin yatakallamu bi kalimatin azimah, tsumma yandamu alaiha." Ie perumpamaan dengan sopoq dengan ngeraos ucapan kalimat beleq. Ndeq wah punya perhatian ucapan ie, laguq beleq dan pengaruh. Sekedar tedengah siq dengan saq dengah langsung tersinggung. Ndeq jage lisan niki berucap bareh status laguq. Tulis status di Facebook, WA macem. Tebace siq dengan demi tebace tersinggung, tersakiti, pade nonton. Demi ketaon dan dengan saq dengah niki tersinggung, tersakiti, nie saq ucapan, atau nie saq tulis niki menyesem. Nyesem gati, maka muni kebaru. Laguq mangkin yaq tao tebelakang yaq raos niki, kayak mustahil. Cabut deh malik ucapan saq baruq senu. Demi niki doang yaq tao, ibarat banteng sugul uleq loang teres baruq niki, loang jauq niki, ndeq mungkin yaq tao tabo malik. Oleh sebab nike, dengan jari yang dirahmati Allah lebih-lebih. Mangkin niki yaq kompetisi niki yaq rapet yaq dulu. Mulai dulu niki yaq. Macem dengan saling pelengeq ya, Pak, dulu ya. Dengan saling iur. Ngoneq-ngoneq daripada saling sapa. Gara-gara saling iur langsung ucapan lisan, niki tao jagaq. Lamun niki doang ndeq tao jagaq, ya aneh kah bae. Termasuk dengan-dengan saq entan serminan siq Rasulullah baruq niki maraq dengan saq jariang kungkuq siq neneq cakar leq muq awak kemesaq jari makanan. Naudzubillah. Tsumma naudzubillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Niki dua hal atau tiga hal baruq saq singgung tiang di dalam peristiwa perjalanan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra niki. Saq lain adalah saq berkaitan tentang waktu beliau niki saq terakhir. Ya, tiang singgung. Saq serminan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan-dengan saq temper ulu isiq neneq, isiq batu beleq. Dengan wah lebur, lur, napi aran? Ulun dengan-dengan niki malik solah maraq mengan, malik ke temper isiq batu. Malik ke solah, malik ke temper isiq batu. Beketuan Rasulullah jok malaikat Jibril, "Man haula ya Jibril?" Sai dengan-dengan niki, wahai Jibril? Malaikat Jibril menjawab, "Haula alladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis shalawatil maktubah." Ie dengan-dengan saq berat gati ulun gaweq sembahyang solat lime waktu senu. Ini naq gaweq jaq ulun taoq berat. Ie pun ulun tempaq sampai lebur. Meme solah malik ke tempaq. Niki sebagai akibat, sebagai napi aran, ganjaran tipaq dengan-dengan saq abot gawe sembahyang. Hadirin hadirat rahimakumullah, lebih-lebih di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ie tao hikmah saq paling penting. Adalah waktu saq Rasulullah niki gumane lumbar lalu terimaq perintah solat lime waktu niki menghadep ojok Neneq. Sengaq ndeq naraq di antare ibadah di dalam syariat Rasulullah niki setelah kalimat syahadah, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah," saq lebih utame, lebih beleq daripade perintah solat lime waktu saq. Gumane langsung terimaq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq saq aran sembahyang niki adalah pegawean saq paling berat. Mungkin bukan yang berat. Sengaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pedas entan maraq di dalam Al-Quran bahwe sembahyang semut anu berat. Enggaq tao ringan dengan saq gawe sembahyang semut dengan saq khusyuk. Mbe dengan saq khusyuk semut dengan saq yakin entan yaq bedait kance Neneq, entan yaq tulak ojok Neneq. Tetep selalu muraqabah. Muraqabah niki di atas zikir taoq. Selalu merase teawasi siq Neneq, merase bareng kance Neneq. Nu dengan-dengan saq khusyuk. Lamun dengan khusyuk niki jaq ringan, laguq lamun dengan ndeq khusyuk jaq, "Innaha lakabirah," base Deside Allah dalam Al-Quran. Sembahyang semut anu berat. Ie pun lemaq di jelo kiamat, paling julu teketuan di antare ibadah niki adalah perkara solat lime waktu. Lamun telulus leq perkara sembahyang niki saq lain jaq enteng ringan, base Rasulullah. Laguq lamun sembahyang doang ndeq telulus, apalagi saq lain malik. Mun saq aran sembahyang, sembahyang lime waktu niki, hadirin rahimakumullah, ndeq hanya sekedar ticanang pahale jari tegawe siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun gumane waktu saq terimaq isiq Rasulullah lain niki tebaraq isiq Neneq 50 waktu saq wajib tipaq umat demi tekene. Demi tulak ojok langit saq keenem bedait kance Nabi Musa, suruq tulak malik ringanan, sekediq jam ojok Neneq, ndeq mampu yaq gawe siq umat. Tepentunang lime, malik gen tulak, suruq tulak malik, tepentunang lime, sampai siwaq kali ditulak. Padahal di awal bete tekene siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq lime waktu saq wajib tipaq side kance umat. Laguq siq niki, ie tambaraq umat niki bahwe umat niki umat mulie, pahale niki demen gawe sembahyang satu waktu niki sama dengan 10 kali lipat. Ndeq hanya sekedar ticanang pahale, laguq di dalam sembahyang niki ie jalan kelebur dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibaratang siq Rasulullah maraq sungai bersih mones mengalir leq julu bale sopoq dengan, mandi lime kali sejelo, ndeq mele ie araq dakin masih, base Rasulullah. Ie perumpamaan sembahyang lime waktu semut, ie jari bersih dose salaq umat niki dengan saq gawe sembahyang lime waktu. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki tetep istiqomah dalam menjalankan syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih solat lime waktu niki, engkah bedait yaq sampai empahan, yaq ringanan, yaq belajin, yaq milu tame tarekat Molahiyah semua. Taoq dewan tarekat Molahiyah? Dengan saq besurah tarekat Qadiriyah, Naqsyabandiyah, Syaziliyah, Khalwatiyah, niki tarekat masyhur, muktabar. Mangkin tarekat araq, araq tarekat Molahiyah. Nah, mirip molah doang. Lalu beli sorge, 3 jute simpen di mana deh? Jadi kalau beli mun ndeq sembahyang, ndeq puase, ndeq berzakat, araq wajib. Oh, guru. Muni kene dengah. Makanya bohong lalu sampai nane di mendengar, masih doang pun di Sumbawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak mungkin ada jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melebihi apa yang telah disyariatkan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul lalu terhakikat ini para murid dengan niki mau paham sembahyang, bahkan ingkar oleh sembahyang di bawah. Ane mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki kah baik memang jaq sampai terpengaruh siq tarekat Molahiyah. Maraq niki atur tiang kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampaiang niki sekedar pengingat untuk kita semua, araq faedah kance manfaat. Sareng jari yang dirahmati Allah, saq aran pengajian niki, andin araq mauq doang wajib nak ngaji. Ndeq araq bae mauq misal, selapuq soal tengah seno paham doang, inget kulit lain uli misal. Laguq dengan hadir doang maraq niki cukup. Telu hal saq janji siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazalat alaihimus sakinah, entun ketentraman di dalem jiwe tiang berusaha. Saq kedue, haffathumul malaikah, dinaungi oleh para malaikat. Ghasyiyathumur rahmah, diliputi oleh kasih sayang Allah. Mun tesebut isiq Neneq nu paling tinggi. Ingat isiq Neneq. Tu di golongan malaul a'la. Itulah ganjaran tipaq dengan-dengan saq hadir di majelis-majelis, tempat-tempat kita saling mengingatkan. Mudah-mudahan sekali malik, napi saq tiang sampaiang niki araq faedah kance manfaat, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Aqulu qauli hadza, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala.